Alah, alah, manga lah awak. Alah, abih pulo lah batai ko. Ah, tincai lah pen santa lu. Hei. Kok abih lo, ah. Ka manga den ni ko? Lai lah di kadai kati ko. Ah, lai lah di kadai nampak ni nak. Ah, den pai lah ka kadai jak nak. Angek hari lai. Ibu dibuka lah baju lincak tu. Iko nan sanang nampaknyo. Assalamualaikum, Balai. Woi, waang, Luik, kanciang. Iduik yo ang, yo? Eh, ha? Balai. Dia tu nonton alah sayang ka awak, ah. Oh, takah tu. Hei, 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 hei. Weh, lai jo iduik yo. Woi, Luik, takana je nak. Kama mi nak salamo ko? Nah, doh, aden ko kini sibuk baladang se kini ko. Ah, apo ladang tu pitu, Luik? Iko ah, ladang ameh kini ah. Patang ko ameh den 3 gram ko ah. Ha. Anak buah den lai batigo ko ah. Ha. Jadi basuo se kini nyo ah, 25 gram. Anan takama se lapeh kini ah. Paniang den nyo ah. Weh, itu baruntuang namo tu, Luik. Ameh ang 3 gram nyo kan. Basuo 25 gram tu lah labo tu nda. Ya, itu yo bana santiang tu. Oh, nde iyo yo. Eh, lo lupa tadi. Aden tadi ado kejadian tadi. Ah, kejadiannyo tadinyo sampai rona utak ang. Ah, jadi ko kejadiannyo ko ah. Ha. Ko nda ko oto ah. Jadi, pulang oto lantaknyo lah Honda ko, talantiang supir otonyo ka kalua, tacampak-campak. Ha, jadi, ko stang kawan. Ayo santiang ayo. Ota-ota, rokok den nan sapah jo ruang. Banyak. Banyak. Nyiak. Banyak. Nyiak. Wah, iyo. Ku menang.